Hello, kumusta mga bay? So karon balik na punta sa bukid. So karong adlaw mananong may patdan. Ug nagsugod na galing tudling akong uyan para dito sa patdan nga mo itanong. Unya magbulad man tag-init ron di yu kalimtan ng tubig. Ay importante gina. Unya nakatudling na akong uyan og duha. Ako na pong gianam-anan og pandag ang mga patdan para og masangkad na akong pandag, tabunan na lang namo og yuta. So ang tawag day ani among diskarte sa pagtanong, lambon ni siya mga bay. So dali lang gyud siya kay tabon ra man sa yuta. Dili ni siya parehitong uban nga gamitan gyud gahok para iusok ang patdan. So simple ra gyud siya nga diskarte. Tinapulan ba? Unya dili pud siya madali-dali nimo pandag kay usa-usahon man nimo nya. Pakatay man. Unya akong dala tag sa kahakopra nya. Dili siya madali. Dili pareha mga veterano nga balahon gyud sa ako nga puno kay patdan. So since wala gyud ko kasuway atong ilang mga pamaagi nga balahon gyud ang sako. Ganahan ra pud ko ani kay dili siya ang live pero madugay ka lang kay hinay man ang lakat simong trabaho. Pero bay ilang bala matapos man gyapon ni kaysa ugso nimo tong mga butang nga masakitan ka ra man gyapon. Wala lain ni siya kapadulungan human gyapon. Abi ninyo mga bay kaning pagpanguma dili gyud ni presado ka wala may bus nga bantay. Dili pareha atong manarbaho ka nga bantayan jud ka kung galihok ba ka. So yun lang dugay lang ka makakaon kay kaning pagpanubura ba tuig ra ba jud ang daganon usa ka makaani. Magsakripisyo gyud kag maayo kay abuno pa unya basan pa pud nimong tagas og sagbot ug wala gyud mo suporta nimo mapas mo jud ka. Kalabanan pud aning uban nga naiuma dili pud nila matrabaho. Dili sila ka focus kay tungod wala sila income kay dugay pa biyang maani. Mao nang mo sideline jud sila sa mga dagkong asyenda. Naiuban gikan abot gikan trabaho amo dali kay silang baon para makahawan sila silang uma. So maoro gyud na routine kada adlaw sa mga taga Negros. So swerte lang sa mga sendero kay makapanguha mo sila og tawo para magtrabaho sila asyenda. So yun mga bay na human na di ko pamandang no. So tabunan na naton siya. Ug amo na gani ning kitambangan og lambon kay nahuman na pud akong uyan og tudling. Yan si ante. So iyara day ang gitiil no. Tabon ra magyuta. So basic lang. Nay mga part nga wala maagi kaigdaro kay namang yung mga bato ni uban. Ang diskarte ko dahil nako sa paglambon no gigamitan dahil nako siya guna para dali kay ko makatabon. Namang yung mga part nga mabaw nga mao nang gamitan gini mo siya guna para dali kay ka makatabon og biyuta sa patdan. So yun diskarte lang hantod sa mahuman. Kabudlayan po na ako ani trabaho ano kay laylayan di kog maayo. Mayo unta og yutaon gid siya kay tiilon lang nako siya pagtabon. So dili gid siya madali basta dili yutaon kaayo. Tuwad-tuwad ni gani ko diya. Kaya may istorya. So hapit na dahil may mahuman di ani. Nga mugbo na laman ni tudling amon sulongkoon. So alas 12 na sa udto ni pero wala pa ginamo mahuman. Kay udto naman gud mi nakasugod ganiya. Kay dugay man kayo makamata. So naay part nga pwede pa namong matamnan og tubo mao ni nga among gihawanan. Mubo ra pa noon siya pero pwede na duha ka tudling. Basin day isa pa ni katunilada akong matapas. Kwarta pa ni siya, di ba? Naginuton yun basta pwede pang tamnan. Unya nahuman na day miglambon no. Ug mamasilong na day mi ani kay grabe naman kainit. So kapoy gid ang lusot. Grabe. So okay lang, agwanta ra Japon kay no need ng Japon magreklamo. Ug samtang na mahuway may nagsigig batog sa kuan ning butterfly. Gatuo ra gyud ni sila member ko sa paro-paro ji. Ug dili na nako taso na ko storya no kay kapoy kay sa storya ay. Hi, hello Maribek. So yun maayong adlaw dahil ninyo na. So usa mong adlaw kanilang tawron. Hapon ba buntag udto. Basta mayong adlaw. Salamat sa paglantaw bisag wala mo ganahin. Pero ate kara, dihog lang po kog pa-support mga bay. Dihog lang po kog react ninyo ka heart. Bisag dili na ninyo i-share, i-follow nyo lang ko ninyo. Ug daghang salamat. See you next video. Bye-bye.